Kako bola nema Bosne? Kako bola nema Bosne, a Neretva huči? Kako bola nema Bosne, a Miljacka teče? Kako bola nema Bosne, a Sana ide? Ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogledaj. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbas, ide Bosna, ide Miljacka, ide željeznica, ide Ugar, u njega utiče Ilonska, tu riba ima, tu si ti trebao ribe fatat, a ne moju kuću rušit. Ti si trebao otići na Unu, zasjest i zapjevat Ahmera.